Hello, ama baba, brothers, sisters. Aji bi apna khan osor te ekdam mon dukh laga kotha enaka lui kena ahi ase video. Hope kuri ase apni khan last tak sabo koi kena. Kile hoile toh moi nijor para bisari kena ja nohoi. Hoile bi kunuba dukh pai kena thaka ama baba khan, nohole toh brothers, sisters khan para moi enaka bisari na ahai. Etu bisari na aha nishina moi bi ekdam dukh pai kena rest nukuri kena chuti paile bi enaka berai ase, apna khan osor te dikhi ase. Moi kuntu jaga te jai kena ki kuri ase apna khan sob dikhi ase. Etu nishina yate Mon town te aji bi civil hospital te enaka bungji kena ase de, etu na apna khan opor te etu bi janai dia ase. Etu tu civil hospital te nohoi, hoile bi hospital bitor te video lobole napare, bahar te ahi kena apna khan osor te ani dia ase. Acha, moi eku share nokura age te etu bacha laga ama baba to duita bhal ase, bacha to twins ase, hoile bi ekta to ICU room te ase. To ki bimar hoise, kinaka start kurise, na ki bosti ase, apni ekbar koi dibi. Etia moi khan, ami ke modot manga nishina, ami aha karne bishi thanks janai di ase. Aru bacha to May late, May mahina ke 6 te pa ase. Yate pai na last wala ase, bacha to bimar hua to. To moi khan yate sai thakise, ek hapta nishina bohise Mon te. Ek hapta bohi na tai khan naparibo, Dimapur loi jabi koa, Dimapur loi jaise. Dimapur loi jai na tate bi ek hapta atha bohi na tate olop bhal hoise naki koi na ghor te wapas loi jaise. To ghor te loi jai na aru ghor te bi ek din dui din bohi na bimar hua para aru yate Mon Hospital te kotha pati na tai khan anibi koa para anise. To etia tak tu tai khan koa tu bacha ke tu bimar bishi dangor hoi jaise koi na, etia moi khan bahar loi jabo koile bi napara hoi jaise. Moi khan ke thaka thaka tu sob sai dise. To tai khan ke bimar hutisile, bimar, etu bimar ase koi na tu koa nai tai khan. Hoile bi moi khan tu, tai khan bi koise bahar te loi jabi. Hoile bi moi khan napara hoi jaise. To parile ami khan pray aru modot bishi lagi ase koi na etu janai dise. Acha, ki bosti ase, etu bi ekbar koi dibi. Moi khan bosti tu Yanu bosti ase. Etu tai lote, eklote ba laga ase na bacha tu? Hoi, bacha tu twins pa ase. Etu wala tu first wala ase, last wala enaka bimar hoi na moi khan bishi mon dukh te ase. Acha, tai laga, tai ke tu eku bimar simar tu nai na? Hoi, bacha tu eku bimar simar nai. Bacha ma tu bhal ase. Acha. Moi kobole mon tu, tate Dimapur te bi etu bimar ase koina tahan tu eku koa nai? Hoi, eku koa nai. Bimar la problem tu eku koa nai tai khan. Acha, yate civil hospital Mon te tu koi ase na, na ki bimar ase koise? Oi, Mon ke tu matha ke bi ase koise, aru chest ke bi, lungs ke ase koise naki, ena tu koise tai khan. Hoile bi tai khan para tak tu tai khan sai dibo, ena tu koise. Acha, etu bacha ke tu Ayushman card banabole tu pari ase na nai? Ayushman card tu para nai. To apni laga, apni jun laga ase to na? Etu khan to accept to nokore na? Hoi. Banabole napare, moi jun la to Ayushman card banabole. Apni duijun ke bi nai? Hoi. Acha. To yate civil hospital te dawai ba free di ase na, apni khan kini na use kuri ase na, kinaka kuri ase? Tahan para tak tahan saise sabi. Aru etia to tahan kiman sabole parise tahan saise. To etia to aru dawai bi tahan sabole aru sob sai dise. To etia to mohan bai olop kinibole olai ase na. Acha. Mane etu kinibole la ola laga to mane etu hospital te hi dawai nathaka para alag Kohima Dimapur laga order kurina, mane anibo koise na, na yate pai jabo koise sob? Oh, tahan para to bacha ke to first te Dimapur loi jaise naparibo koina. To loi ja to gao te khun aru calcium nabirai koise. Khun nabirai. To etu calcium na dawai marise taike. To para tak marise, tate loi na aise. To aru yate aise na, se ghor te serious hoi jaba. To loi na aisile, etia mohan para loi na aha la dawai bi khotom hoise. Tahan bi sai ase. To aru dimag te olop khao bi ase koise, brain te. Acha. Aru lungs te olop problem ase koise. To etia aru Guwahati para etu dawai to order kuri na lobi koise mohan ke. Acha. Guwahati koa to moi to dekha bi dekha nai. Hoile bi video te moi Guwahati, Guwahati koi kena hi moi starting para aji tak moi enaka koi ase. Sabi, etu Guwahati to tate laga mohan public khan karne to tate connection kuribole la bi bishi dukh. Aru tate laga Nagaland te napa laga dawai lobole karne to poisa to dukhiya manu khan la to bishi jabo. 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi, 100 hoile bi bishi dangor ekta ase public khan karne to. Kile hajira to mohan Konyak jaga ke to highest karne 500, 600 enaka ase. Highest karne de. To Guwahati laga order kuribole dawai ke to poisa to bishi jabo. Ena laga condition ekta hoi ase. To etu tate bacha etu bimar hoina thaka, tai opor te apni khan ki ki sacrifice kurise? Mane, tai karne tu etu ghor mati khan, nohole tu kheti khan, nohole tu kauri kota khan treatment karne koina tu eku bekaise na beka nai? Na khali apni jun pra hi etu khan bekai kena apni duijon ekla pra sai kena ahise? Kheti ekta bekaise, echai ri baba. Kheti ekta bekai na saise. Acha. Aro alag to? Alag to, nijor de mati de ki olaise, ghas khan kati na bi kurise. Mati bi nia bekai dise. Acha. Etia apni khan tu hunise, sister ba ki koise? Dukhiya manu khan tu para tak tu tai khan laga takat di kena enaka treatment kuri di, hoile bi last te upai nathaka karne YouTube te nohole alag alag social media te enaka ahi kena tai khan enaka mangibole pari ase. Etu karne family members khan, aji tak moi video kiman banai na ase, more than 200, bhabna hisab te more than 200 hoi thakibo de. Etu tu moi ekla para para nohoi, ami khan sob milai kena para laga ekta ase. Kile ami khan huni pai ase, dikhi pai ase. Bishi biya condition te muri jabole laga thaka bi ami khan milai kena 1 toka, 2 toka, 10 toka, 20 toka enaka dia jama kuri na Shillong te, Kolkata ke ami khan potha manu khan bishi thakise. Ami khan tu dekha khan bi thakibo moi nisna, hoile bi moikhan laga patient na, moikhan para pothai dia laga ase de. To bimar manu khan tu apni aro moi ke tu ama nisna, baba nisna na, enaka consider kura laga ekta ase de. Kile moikhan laga through ita tu moikhan para dia laga poisa para dawai kinibo paribo. Through moikhan para dia laga na, etu para age rasta te jabole paribo koina tai khan enaka hope kurina moikhan te mangi ase. Apni khan dibole napari na thaka brothers, sisters, ama baba khan, apni khan 10 jon te nohole panch jon te share kuribo. Ekjon manu para dile bi apni para share kura para apni para dia hisab olai jabo de. Aro dia, dibole para ama baba khan, apni khan dile bi aro apni khan bi share kuribo try kuribi. Kile apni bi ekta mission kam kura ekta ase. Apni ke hi Isor para bless kuribole ase. Aro prarthana para bi yaad kuri dibi. Dibole napara brothers, sisters, ama baba khan, aro dibole para khan bi apni khan para tak apni khan share kuri dibi etu video, aro prarthana para yaad kuri dibi. Ami khan, moi kotha koi thake apni khan te bi, moikhan kita manu ke modot kuribo, etu tu apni modot kuri dia de koina interest para tu niju la sukut pra kan pra huni na kita bi wapas na aibo. Hoile bi indirectly, directly alag side pra apni eku na bhaba time te na, nohole to apni success hobo na nai koina bishi mon dukh thaka laga kam sam apni ke success hoi jabole ase. Aro etu success dunia te success howa opor te aro apni ba manu ke di dia poisa khan tu ki saman pra sacrifice kurise manu khan opor te, etu te heaven te pai jabole ase. Etu ase apni laga mission aro moi laga mission. Isor pra ami khan pothai dia tu, tai pra bonai dia bacha ke ekjon ekjon dukh pa manu ke save kuribole karne, bachabole karne pothai dia laga ase de. Khali etia Bible dhuri kena apni khan bi jani ase, moi bi Bible puri ase. Moi bi dunia te thaka time te manu ke bi modot kuri ase, aro Bible bi puri ase. Moi bi heaven jabo sure to, moi bi 100% sure ase koina to kobo naparibo apni khan te. Hoi, moi niju to believe kuri, moi to jabole ase koina. Hoile bi manu ke enaka koina to berabo naparibo. Manu la life ki ase najani to na. Etu nisna khali Bible dhura manu khan hi, Bible pura manu khan hi, missionary khan hi heaven te pongjibo, tate jabo. Etu la to eku guideline nai, criteria nai. Apni dunia te thaka time te manu ke bhal kam kurise naki? Apni manu ke modot pati kurise naki? Bhal rasta dekhai di ase naki? Sure, apni moi mon sapha pra kam kurise, mon sapha pra kurise koile to definitely Isor pra apni ke bless kuribole ase, Isor pra to lobole ase. Etu karne ekta ekla nohoi, bacha duita yate, etu yate laga baby tu bhal ase, yate ICU room te thaka lora apni khan opor te bi short clip te loi kena moi dekhai dia ase. To enaka bishi bia condition te enaka ase de, koina etu lungs aro tai laga dimag te ghao ola aro bhal para breathing kuribo napara laga enaka dukh pa tu ami khan huni pai ase. To yate para hi video to yate para hi end up kuribo, aro apni jun share kuribole laga eku ase na nai, etu ama baba khan opor te koi dibi. Acha, yate para hi end up kuri dia ase. Thank you everyone. God bless you and love you. Bye bye.